ngwi pyaw shana rai u ga law. Dai ni 2024 ning, Oktoba 12 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Myitkyina ginwang, Nawng Nang ginwang daw, Nawng Nang ninghtawn, Palana mare kata Myen Hpyen Gumshem Dap palik wan sat dap ni pawng hpawm nna, yup tung jahpan hpe laja lana jep hkawm nga ai lam chye lu ai. Myitkyina ginwang, Laka Bum ginwang daw, Namti Yang ninghtawn, Namti mare kaw mung, lai wa sai September 24 ya shani hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kaw mung shawa la wa ngan langai hpe gap sat nna, ramma la kasha langai hpe rim woi mat ai mabyin ni mung nga lai wa sai re. Yup tung jahpan hta ai latap hpe shawoi na hte n bung ai sha sawp woi ladak hku nna jahpan hta ai re lam, masha marai 15 hpe ai pet langai hpra jaw lang nna yup tung jahpan hta hkawm nga ai lam hpe ginra masha langai tsun dan ai re. Myitkyina muklum kata na mare lawk ni hta lai wa sai Oktoba 11 ya shani mare lawk shagu ngu na yup tung jahpan hta ngut sai lam mung matut sagawn chye lu ai. Ya aten phone internet line mi yak a majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni rim woi mat ai ramma la sha hpe gara shara kaw hkang zing da ai ngu hpe matut mahkai n lu ai lam mung shawa ni tsun dan ai hpe sinna shi shiga jaw da ai re. Putao Naw Mung mare kaw, mahkum kanu ni hte hkyak hkyak machyi masha ni hpe si gawn lajang ya ai lam hta, si mawan n law ai mayak byin hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta si rawng si jaw gawk de sa madun ai rai tim, si sharawun ni kaw mung, shinggan de si mari sha na matu si matsun sha ka dat ya ai rai nna, shinggan si seng hkan mung, si nan dum hprut taw ai ten re majaw, si n lu mari sha ai mayak ni byin hkrum nga ai re lam hpe ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Si rawng, si jaw gawk ni de sa tim, si si gawn lajang ai manu hpe, shawoi hkan na hta htam lahkawng masum manu rawt nga ai majaw, si gawn lajang ya ai lam hpe gaw, tang du hkra atsawm si gawn lajang ya lu ai lam n nga ai masa re majaw, mahkum kanu ni mung shanhte hte seng ai si mawan ni n lu sha ai aten ni mung na wa sai re hpe chye lu ai. Putao Naw Mung mare gaw ya ten hta si mawan yak hkak nga ai sha n-ga, hkrun lam hte phone internet line mung matut mahkai n nga, grai yak hkak ai ginra shara re hpe, shi sau amun shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.